Colomaklis Chavilesil Aqua Jesucristo Jose Baon San Lucas. Tohanak ebang kesh serakil ki kulmang sabe ucharo nak kesh nauru sa shashwalikwa. Yo kep jatnak chiri chishunilae nak shakamil Jesus sashdiye. Chikwang tasha kerigin li tuktukil usilal. Ako nak kesach shol ut ke okshiw sa cholep nak yo kep chiri balhu nak musibeh ut ki Jesus kishdiyele. Kaut nak satsolecho, kaut nak naoke kaush. Ilumakep likuk uteb likuk. La ini nakpi. Cheo makin ut kio makretal. Nakhunak musikeh makash tipel utspakel khone keril kwelai. Ut nak kishdiyin kishkuteb lirok ut lirok chirwe. Tok makhaq kwene ke shpash bash sa ishole ut tok sasokep shnale khokanak li Jesus kishpatsle. Makwang payak etzekem Keshkere khun khachal li pomilkar. Kishchap ut kishtseka chirwe. Chirishchikan kishdiyere. ane bain likwatin shinkiere nak tokwangkin chakerikin. Tento nak tatsaklokru chishkunil litzibambil chikwil sa lischakrap nak Moises. Sa shueb li prophet ut sa eb li sal. Tohanak kishtesh kaushep renak teshtaush tiala li santilu. Ut kishdiyere. Hokain tzibambil. Tento nak li Christ ta rob tesir ut takwaklir chityoyo sa shyankep li kamenak sa rosh likutan. Ut tapuktesiman kresil aan renak chishkunileb li tenamit te sutqiq rikin Dios ut te kuimang te sachmang lishmakeb. Tatiklakan arin Jerusalén. La esh aksheril listzaklohikru chishkunilay. Ratin likakwa tawat kakwang Sash song kajo nak yoko chibe Nang shato shruli khatim Salakwatish kataw shakru Nang yoyo kantuneli Chakesh kakwil kajon kakwang Sakadyo am yoyokan Nawatu at kakwa Sas balikwa Naganapu at kakwa Sas balikwa Nawatu at kakwa Sas balikwa Chalkat muelan syakike kakwa Shpanak shul ilisake Sajbach oleh shabanu kikin Nakiteon lishnaku Sao kajosh kanawaku Sajbach kaljang likakwa
nang shat kakulat kakwang Quan kẹp có mòn tổ quan kẹp chi bem nang mai ca chi li rao na ke cha chot kha chi vi lem yo kẹp sik pa lish khach ba